Bismillahirrahmanirrahim. Ya kullu bada hamdi dil jalali musalliyan ala nabi wal ali abdun asirun rahmatil karimi ay amadu ibnu abi dirahimi fi'lun sulasiyun idayu jaradu abwabuhu situn kama satu seradu pal ainu intubtah bimadin paksiri auduma au paptah laha fil qabiri wa intu doma padmu manhafihi au tankasir paptah wa kasron aihi wa lamun au ainun bima qad putiha hakisi wa dabi sududi tadoha summa rubaiyun bi babin wahidi wal hikmihi sitan bi ghairi jaidi pa ala pa wala kada kapai ala pa yala palawa kada kapalala jedu sulasi arbaun ma'asri wayali aksamin salasi tajri awwalu harubai mislu akrama wa fa'ala ka khasama wa khusushu masiyan bidil aujani pabad'uha kan ka sarawasani ifta'ala ala kadata fa'ala nahu ta'allama wajidta fa'ala summa sudasis taf'ala waf'ala waf'awala an la yalihib an lala waf'ala makod sohaba lamaini jeduru ba'in ala na'aini disitati nahub ala lab an lala sumal humasi waznuhu tafa'lala wa masdarun ata'ala dorbaini mimi wa ghairihi ala kismaini min disalasi pajamil lazi sumi wa madahu palqiyasa tabi mimi sulasi iyakun min ajwafi sahihin aw mahmujin aw mudha'afi ataka maf'alin bi fathataini wa syadda minhuma bi kasril aini kadasmuni jamani wal makani min mudhari'in ila bi kasri hayabin waftah laha minaqisin wa makurin wa kisbi mutarin kama prokin yakin wa ma'ada sulasi kullan ij'ala misla mudari'in laha god juhila kadasmu mapulin wa fa'ilin kusir ainan wa awalun laha miman yasir wa akhira madibtahanhu mutlaqa wa dumma'in biwawi jam'in ulkhiqa wa sakinin dhamira rabin hurika wa bad'u malumin bi fathin sulika illal humasi wa sudasi paksiron in budi abihamji waslin kamtahan subutuha bil ibtida qadil tuzim kahadfiha bidarajiha ma'al kalim kahamji amrin lahu wa masdarin wa alwa emuni wa
hamjin kajharin wa bani minibni nibanati wasnaini wa mri'ini imro'ati nisnataini kadasmuni istun fil jami'i paksiron laha siwa pi'aimuni al-paptahan wa amru di salasatin hukdula dumakama bimadi yani juhila wa badu majhulin bidomin khutima kakasri sabikil ladzi god hutima.